Ha'u-nia naran Ifigénia da Costa Pereira, ha'u husi aldeia Rokon, ne'ebé maun sira mai vizita ami-nia sintina ida-ne'e, atu hodi halo tuir povu sira mak sintina seidauk iha, bele halo tuir ami-nia ne'e.